Jan khat hi kachangseh in, in a kaum in, kanu le kapa, kabete in a dammo ven ache lhon in, kei jong inkot ho jouse kakam in, ka room sung in nomtah in phone kameh in ahile, phulou helou in hui le go kitho in, go ha ju in, aju in, hichun kot hung hong o boi, kino in, kiti tabang o kaja mang phelphul in, kei jong kanu le kapa hung kile hon hitante katin, kot hong dingin kalhaidoh in, kot kaga hon le koima aumpon. Hui le go ahat val jeh chun kot akihong sot theipon. Kot kaga lekha le ka room a numei ogin achang amu kihelou khat apao in, phatah a kangai jongle kihethei chom dehlou. Kaki ahung chathim in, ahivangin kakihan lah in, ipi ham holdoh a gavet tei ding katin, kitchen a chemkon galah ding katin, kaga lut le light ahung mit in, phone flash vah ding katin, ka pocket sunga phone kamei le aum tapon. Kicha thim tah in, muthim lah a chun kang kang in kachen. Chem kikoina chu kakhut in kamei lele in ahile, chemkon katham khatan, galah ding katin, kakai le kakaidoh jou pon. Ipi um a chuti chah ham o katin, khatvei hattah a kakai kit jongle chemkon chu atuh um bang a khun achah that jengin, kakaidoh jou deh pon. Ipi in atuh mong mong ham tin, kakhut in kaga mei lele in ahile, khut khat mul thethu jeng kamei kha in, kakingval in, kakithal se lhuh liu in, kalhuh phah chun ka pocket na ka phone chu ahung kitang lha in, kei jong kichah toh lungdon toh bolbe di jong hetalou in, katham kha chu ipi mong mong ham ve dingin kalung atheh tenten in, phone flash kaga vah in, kicha thim thim ol ol in kachen. Flash kaga kho le ima aum deh pon. Chemkon jong atuh chah ding aum pon. Hiphah chun chemkon chu kalan, kitchen a konin kino tah in kahung doh in, ka room lang kadal tou tan, step kaga kal le kanung nungin kengto gin step ma hung kal tou gin kajan. Phone flash kho a alim mu ding chu kakichat val jeh in flash kho talou in room kot chu kabo hong tho jengin, kot kakil chah akheh in lupna chunga hai ngam lou helin pon kalu kakikhu khum in, kakijel chah akheh in, koi hung em ti chu kamo anga tho jeng tan ahi. Minute 5 jou ho in ka room kot chu ahung kikiu in, kakichat val jeh chun kapot ngam tapon. Hichun sot thimpi akikiu nalai in, chomkhat jou in ahung thip in, husa ol tah a kangai le kengto gin khat avah lele in, ka insung jouse chun avah lele in, abang le kotpi kihon gin kaja jin, abang le kitchen na lheng le kong bel ho lhah gin chu athong lah lah jingin, kakichat val phah chun kamo ka tho jeng tan. Sot lou in numei ogin khat lhaset tah a akagin ka room kot kom chun kan ja tan. He o, lungset tah in kot nei honpeh o. Hui le go kathoh le dap kasa val in, atin. Kot chu akiu kiu jeng tan. Mihem ahilou di chu kahen. Kot kahong ngam pon. Lhaset tah, he o, kot nei honpeh o, ati ti jengin. Lungset le khoto o kapon, kicha sasa in kot chu honpeh ding katin, kalupna a konin kathou in kot chu hon dinga kache, kot kaga phah laitah a chun, hanui in o thong liu in ahung nui in, kot hong talou in lupna chunga kakal tou loi in, ponlu kakikhu khum in hichun kot chu poh lah lah in ahung kikhen in, kakot kil na ho jeng jong aleng lha got tan. Kot ahin kihon a ahung lut teitei ding chu kahet phah chun, kachemkon chu kalan, kadingdoh in sat pai ding tin panmun kala tan ahile, husa kot kiloh chu ahung thip in, kanga den jeng le ima kaja tapon. Imut ding katin, chomkhat ka imu tan. Hichun kamangin nungah melhoi tah khat kamun, kakom in atou in, einung ngat in amel kamu thei pon. Hung kinung hei o kati le ahung kihei chun, o, amit jong khat bou, ahatu sao, asam bah hel hul jeng. Chuin kakin val in kapeng in ahile, kahung peng khang pei pei tan. Pung kaven ahile, pung 2 makhai jingkah lang don ahung hitai. Hichun khovah akal kangah lal lheh jengin, hichun ka room kot chu kaga ven ahile, kot ana kihong tan. Kalupna noiya chun mi khat toi lele gin kajan, kaga vet le kaden, kajan manga kamu bang chun von tal deh duh, maimun hen hun, mit phelou hel in eive in, apen toh aka toh kathu in, room a konin kahung lhaidoh le, kot jouse ahung kikhah gamin, iti kahon a kata ta vangin akihong chom tapon. Pamlang potdohna thei ding aumlou phat chun, kanu le pa room a kalhai lut kit in ahile, thil gim namse khat kajan, ka um thei pon. Hitichun kakiselna jousea gim namse chu kajan. Umna ding le kiselna ding kanei lou phat in, mun khat a kamo tou lhah in kakap kap tan ahile, numei khat kei lam jona ahung chu kamun, vet ngam ahipoi. Kamit teni kasing in kakithing thing tan ahile, olcha khat in kakoma ahung tou in, kabilkol koma, He o, ida nei kichat ham? Kei jong phat khat laiya chu nang tabang mihem kana hi, nei kicha hih in, namit nahah in, atin kicha pumpum olchan kamit kahah in kaven ahile, nungah melhoi tah kakoma atou chu kamun, kidang kasa val jengin, hichun kakhut atuh in, eikai in, ka inchung langa eikai tou in, ka room sung chu akoh in, hilai a hi kana kikhai lihna mun chu ahin, kaki achacha jeng tan. Pamlanga ipotdoh pin mun khat akoh kit in kaga ven ahile, mithi long kivui lou khat aumin, aum chu kamun, hichun kakoma thilong kivui lou jeh a alha lan dan thu chule akitha dan thu ho aseiyin, insunga eipui lut kit in, pamlanga khu ipi ham ven atin kaven. Hiche kavet kah chun ama ana um tapon, kakichat val jeh in, polanga kahung lhaidoh le khu ana vah tan. Gal a pat kanu le kapa kino tah a hung lhai chu kamun. Kei jong kanai lut in, ima seithei vah louvin kamo ka tan. Ipi ti ham boi, ipi thu natoh ham, ati lhonin ken jong kathilto kamu ho chu kaseipeh in, kanun boi keini jong jana kamang lhon nop hi a kan daltho lhon ahitai atin, hichun kamu thilong chu kaladoh uvin, lhana phatah a kavui uleh, kajan mangin kakipah e he o atin, hiche nijan a pat chun ima thu um tapoi. Thusim akichai tai.